Reero eiziina ryawe rihimbisibwe. Omukoro ogu gubandize n'okushaba kandi miriyoni 20 zirundainwe obwo minisita Rwamirama arikubaha amabaati 130. Omukazi akuzaariire abaana, omwe ni Rwamirama, ondiijo ni Kefeeza, ondiijo ni Mudasiru, ondiijo ni Rwasiina, ondiijo ni Kayima, omukazi nomuhinga? Obeera musiru. Omukazi yaakwombekyera yaakuzaarira abashaija nomubinga, mbwenu ki omuriitwe otarikwombekyera nyina n'oha? Haine abakusiiba babasinikira amaino Kandi eizooba eri Honourable Minister waitu Honourable Bright Rwamirama ori area councillor area MP waitu kandi ori Minister w'ebyamatungo yaija yatubeeraho kandi yatwebemberera omukoro gwaitu. Nahabwekyo twine okusiima Ruhanga. Twataho okusiima oku ngu twihemu esente z'okwongyerayo kwombeka ekizimbe eki. Orikukurira Compassion International omuri Isingiro Janet Aryatuha naagira ngu boorekyereire okuhwera omwana w'omwishiki omu disiturikiti egi. N'okuhwera abaana abatarikwebaasa kuza omu mashomero kuruga aha purayimare kuhika aha yunivasite kandi abaana baingi bashomire abandi baine n'emirimo already ahabw'ahati twine abaana bashatu abari aha yunivasite kandi omwe naakora diguri omu medicine kandi aine full sponsorship ahabwa Compassion. Abazaire n'abaana basiimire eitafaari eri Compassion International etaire aha by'obwegyese omu disiturikiti ya Isingiro. Ninsiima Compassion, ninsiima Mukama okutuura akanyeka omu Compassion. Hatiiya ndi omu Kyamukaaga, nkaba ntamu mbwenu ninza kushoma kwonka Mukama yangirira embabazi. Ori atarikushoma kwonka Compassion ku yankwatiriireho omwana wangye naashoma kandi neemuha ebitabo, ekamuha eby'okubyamira, neemuha school fees. Omuganda abazaire omu disiturikiti eya Mitooma nibashabwa okuba ab'obujunaanizibwa n'okumanya omugasho oguri omu kushomesa abaana baabo. Okushaba oku kuhairweyo omuhwezi wa rdc ahabwa disiturikiti egi Umar Muhanguzi aha kujaguza emyaka 25 ei Ishomo Progressive emazire erikushomesa abaana b'eihanga. Omu ofiisi hariya ahi nkushutama Mitooma nahitsya abaana babiri Ba siniya bakwija kutabaariza abazaire baabo ngu bangire kubashashurira school fees. Tihaine ahandi ahu ndakireebire. Mbwenu wareeba omwana yahika aho kutabaariza omuzaire, nikimanyisa ngu omwana ogwo eki akwenda nagira ki? Nakimanya. Kandi imwe abazaire, abaana muzaare abu murikubaasa. Mbwenu otakazaarira eihanga. Abazaire nangwa obumwe nimbasaasibwa obumwe nituhika tw'amaani ahabw'okugira ngu obumwe nitushomesa abaana emirimo eba mikye kwonka niinyenda kubamanyisa ngu ekaraamu yo tekujunda obwire nibuza kuhika egyo ekaraamu eraarugayo omwana abe ow'omugasho. Abeegi abaabandize aha ishomero eri nibagira ngu omu bwire bwabo embeera ekaba etari nka hati. Twashomire ku twamazire nk'okwezi nahurira nibanyeta nibangambira ngu niinye omwana owabandize omu ishomero ryona omu baana boona abaishiki n'aboojo. Bikaba biri omu mbeera ezi ez'okukingisa ebirago. Naitwe abaana abahuutiriirwe embibo mbwenu tukeemera embeera yoona nk'oku orikukimanya ahakuba tukaba nitutembuura. Of course nituba nitujaguza achievements ezi tukozire omu myaka 25. Eishomero rishohwize abantu b'amaani, twinemu ab'okukora omu za banka, twinemu ba dokita, twinemu ba looya. Mukuru w'eishomero eri asiimire abazaire ahabw'okuhagira eby'obwegyese. So ninyongyera kuhaga abaana abari omu ishomero muteekeho amaani omu myaka 25 erikwija tube twine ba MP, ba purezidenti. Gashakwa Ali Wasswa na Anita Tukunda.